Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ ehˉ 6 maˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ ehˉ 6. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh k'u leh, naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ce peu ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma chaw mawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yehˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ cuˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ca shuˍ shaꞈ la ve a kaꞈ fanˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ kaˬ fuiˍ teh ve, k'ai tcuh ve, chaw mawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ca g'aweh heuˆ la tcuh ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ, chaw mawˇ te g'a ve kanˉ yaˇ ehˉ te maˇ g'a ve pa taw, chaw mawˇ kanˉ te kuiˬ lo yaˇ ehˉ maˇ gaˬ la ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yaˇ ehˉ te g'a ve kanˉ k'o yaˇ ehˉ htaꞈ tcuh piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh piˇ lawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ cuˇ ve yoˬ, yawˇ yehˇ ve yoˬ, yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha tcuh taˉ yehˇ taˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 ka naˉ 5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh, chaw chi ma ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ haˆ hpehꞈ ve, Iˉcaˆ ve awˬ haiˬ, Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ Yoˇsehꞈ htaꞈ chi hk'e htaˇ kaꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ piˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o, nawˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ pa, nawˬ viˉ nawˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ g'a yawˆ yan tuˬ yoˬ k'oˆ ve zuhꞈ maˆ chi teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh zuhꞈ maˆ piˇ a ve, hpeuꞈ maw piˇ a ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha yawˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ chi hk'e htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 7 leh 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ maw piˇ taˍ ve zuhꞈ maˆ k'awꞈ te leh awˬ hk'aw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve chaw awˬ ha hk'awꞈ hpaˆ chehˇ leh, chaw chi ma ma hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ htaꞈ haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ ve ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw la tcuh piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Moˉseˍ htaꞈ awˬ e ve cuˉ g'a dawˬ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma Meˇriˆaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Moˉseˍ awˬ pon k'oˍ hk'aw keu leh kaꞈ hk'aw teh ve a law nyi a ve awˬ Meˇriˆaˍ hpehꞈ ve. Meˇriˆaˍ chi ve chi awˬ hk'aw leh oˇ teˇ hkui a shaꞈ suhˍ hk'awꞈ hk'e ceh gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Suhˍ hk'awꞈ k'oˆ ve chaw maˇ uiˍ sheˍ ve. Ca pa taw suhˍ hk'awꞈ hk'e ceh ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ ehˉ htaꞈ nyi a ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ iˉ kaˆ ca hehˉ la ve oˇ ve awˬ mawˬ leh Heˍbrehˇ yaˇ paˍ ehˉ tehꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ tawˍ paˍ haˉ ca k'oˆ htaˇ, cuˇ tawˍ paˍ ngaˬ shiˍ laˇ g'a ve k'oˆ leh awˬ paˇ lo g'uiˇ k'ai leh, cuˇ tawˍ paˍ ngaˬ ca shiˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh, eˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Moˉseˍ ve awˬ e htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ veu laˇ leh Moˉseˍ htaꞈ cuˉ k'awꞈ taw tcuh ve. Chi hk'e te ve G'uiˬsha chi yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo maꞈ bawehˇ htaˇ awˬ ceˬ maꞈ ehˉ teˇ g'aˇ shiˍ ve laˇ ve, 12 hk'awehꞈ hk'e gaˬ ve k'oˆ ve chi teˇ k'o a ciˉ uiˍ la-oˬ naˉ. Shu geh lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, neˬ maˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ ve chi ve na-e tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai k'o na-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a ve. K'oˆ gaˇ ve 12 hk'awehꞈ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chaw, yawˇ hui geh lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve a naˍ laiˉ ceuˬ g'aꞈ nga na-e g'a ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a gaˬ shiˍ ve na g'a ve k'oˆ ve chaw, yaˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ chaw nga nga-e ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw neˬ maˬ ve a naˍ na-e tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve sha taˇ htaꞈ ghai tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na chehˇ ve chaw awˬ hk'aw leh, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ ceh tiˉ kaꞈ ngaˇ hinˉ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ maˇ shawˍ sheˍ. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ shawˍ k'o hk'aˬ ma cawˬ tuˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ ceh tiˉ tiˉ ehˍ ve naˉ ngaˇ hinˉ g'aˇ cawˬ k'o lehˬ, teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ leh nyiˇ meunˍ awˬ paˇ awˬ keu kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Naˉ chi ma ma ve, chaw chi ma ma ve htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ maˇ tawˆ htawˇ kaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ yuˬ tawˆ la htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ geh lo hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yuˬ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma meh ve naˬ g'a maˇ shiˍ, a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve naˬ maˇ shiˍ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceh k'oˆ a ve le. Chi pa taw leh yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ geh ve caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ ceh tiˉ ngaˇ hinˉ g'aˇ ve htaꞈ hk'a bvuhˉ caˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ tawˆ la tuˬ te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka nehˉ 6 te 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Heˍroˆ jawˇmawˇ hpeh g'aꞈ hpeh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ aꞈ k'o tiˇ pehˍ awˬ, Peˍtruˆ aꞈ kaꞈ k'awꞈ hpeh tiꞈ a leh, tiˇ pehˍ tuˬ gu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ jaˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh, Yoˇhanˬ Maˍkuˆ awˬ e yehˬ le, tcuh yaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpaw chehˇ taˍ kuiˬ yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve, oˇ ve htaꞈ ca mawˬ e paˍ chaw a shu le k'o, Roˇdeˍ tehꞈ meh ve yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ ve, yehˬ miˉ ca hpaw e te ve pa taw, awˬ lawˉ peu k'ehˉ nyi a ve, Peˍtruˆ law, Peˍtruˆ law k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ maˇ yonˍ nawˬ hk'e leh, Peˍtruˆ ve awˬ ha hku laˬ ve nehˬ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ tehˬ na Peˍtruˆ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ chi hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw a laˇ leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ hiˉ hk'awehꞈ ve jawˇmawˇ Yawˇshiˆ mehˉ k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ htaꞈ ca mawˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ te taˉ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ te taˉ ve Yawˇshiˆ k'oˆ ve chaw hiˉ hk'awehꞈ ve jawˇmawˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 leh 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ awˬ e geh cuˉ hpaˆ leh bon yehˬ awˬ lo kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ hto maˍ piˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ chi yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Cuˉ hpaˆ leh bon yehˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ paˍ ehˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ uiˍ jaˇ ve te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve k'oˆ ve, chaw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve Moˉseˍ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ, 90 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve Yawˇshuˆ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve hk'a shuˍ, shehˆ hk'awehꞈ ve Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ hk'e ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh yehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ hpawˇ lo hpehꞈ maˇ g'a te maˇ g'a taˍ dawˇ taˍ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ yehˇ a laˇ k'o, peuˆ jaˇ ve aˉ htaw kaꞈ tcuhˆ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ shehˍ hpaˇ yehˇ a laˇ k'o, maˇ yehˇ g'a kuiˬ awˬ ti teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ awˬ ti yawˇ hk'a leh fuiˍ teh leh yehˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpehꞈ k'o leh, naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ce peu ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a yeˆ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve k'o kaꞈ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpehꞈ k'o k'oˆ ve, haˉ pui mawˬ chaw ngaˬ hui laꞈ sheh mawˬ ve haˉ pui maˇ heˆ le. Piˉ laˬ sheh caw ve haˉ pui mawˬ lonˉ, teˇ behˇ teˇ behˇ ve haˉ pui mawˬ lonˉ a k'oˆ ve, oˇ hk'e ve k'awˍ peˍ aꞈ hpehꞈ leh, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ baˬ keu ceˇ. Taˇ tawˆ la gaˬ tcuh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ yawˇ hk'aw yawˇ iˉ kaˆ tuˬ suh bvuhˆ suh piˇ k'oˆ ve, suh cawˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw k'oˆ ve chaw suh keunˍ ve venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca dawˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a ceh ceh awˬ hpfuhˇ teh ve le. Yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ g'a ve hk'a shuˍ, nawˬ hui yaˇ ehˉ hk'e le nyi ma maˇ pa leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, nyi ma maˇ pa leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ taˉ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ chawˇ chaweh ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui aꞈ kehˉ i ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, maˇ shiˍ biˇ sheˍ, maˇ shiˍ peuˬ sheˍ, tcuh caˇ maˇ g'a sheˍ, yehˇ caˇ maˇ g'a sheˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, yawˇ awˬ ti yawˇ G'uiˬsha yehˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, Yawˇ hui htaꞈ htawˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ yehˇ g'a ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ hpehˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve chaw, venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha yehˇ g'a ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, Moˉseˍ ve juˇ fuiˍ taˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ htaˇ yehˇ ve suhˆ taˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te g'a ve awˬ hk'aw leh, juˇ fuiˍ taˍ suhˆ taˍ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha pa taw. Uiˍ jaˇ ve kanˉ te g'a ve awˬ Moˉseˍ chaw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ leh cuˇ yiˍ g'a henˇ jaˇ leh maˇ heˆ, G'uiˬsha yehˇ ve pa taw. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ a laˇ k'o, uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui chi taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ a ve htawˇ g'euꞈ hpuˉ ehˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ, k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ maˍ yaꞈ sheˆ yaꞈ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh keunˍ law law venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, haˍ ve g'awˇ ve, g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ te. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve, haꞈ daꞈ puiˉ ve, ga daꞈ puiˉ ve, ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ la tcuh laˇ ve hk'e, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ i chehˇ ve yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. ve awˬ to nyi ma daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ponˬ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ. Dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ tuˬ ve hpehꞈ htawˇ haꞈ laˇ chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ htawˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve G'uiˬsha awˬ nu maˇ cawˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ htawˇ, maˇ chiˇ baˬ la ve k'o, awˬ bon naꞈ la leh shehˍ ponˬ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ te laˇ leh nawˬ yehˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ htawˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve G'uiˬsha awˬ nu maˇ cawˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ